Инклюзивлӑ ҫемье ятпа Пӗтӗм Раҫҫейри халӑх фрончӗн хастарӗсем шкул умӗнхи академи ача сачӗпе пӗрле курав уҫнӑ. Унта Шупашкарти 30 ытла ҫемье хутшӑннӑ. Мӗнпе уйрӑлса тӑрать ҫак курав, пирӗн корреспондент Елена Дмитриева каласа кӑтартать. Сӑнӳкерчӗксенче телейлӗ те туслӑ ҫемьесем. Пӗрре пӑхсан ҫак савӑнӑҫлӑ ачасем ыттисенчен нимпе те уйрӑлса тӑмаҫҫӗ тейӗн. Ҫапах та вӗсем сывлӑх тӗлӗшӗнчен хавшакрах ҫуралнӑ. Паллах, ҫакӑн пек ҫемьесене ҫӑмӑл мар. Анчах та аслисем хӑйсен тӗпренчӗкӗсен телейӗшӗн тем тума та хатӗр. Ҫак курав та, сӑмахран, ашшӗ-амӑшӗпе ачисемшӗн пӗчӗк уяв. Ултӑ ҫулти Борис хӑйӗн сӑнӳкерчӗкне савӑнса, кӑсӑкланса пӑхать. Проекта эпир ӑнсӑртран лекрӗмӗр тесе каласан та юрать. Мӗншӗн тесен эпир ку ача садне ҫӳре пуҫлани ик эрне патнелле кӑна ҫитрӗ. Кунта эпир килни ман пӗчӗк ачапа, улттӑри ачапа эпир кунта килтӗмӗр. Чӑнах та ӗнтӗ савӑнчӗҫ вӗсем, хӑйсен тумтирӗсене туртса кӑларчӗҫ. Асли ӗнтӗ вӑл пирӗн вӑл пысӑккӑ, вӑл хӑйӗн ҫемье. Вӑл мӗнле каларӑмӑр, вӑл пирӗнпе пычӗ, хутшӑнчӗ. Виҫӗ ача та упӑшка пӗрле пырса кармӑр. Займуковсемпе пӗрле проекта Шупашкарта пурӑнакан тата 29 ҫемье хутшӑннӑ. Вӗсене профессиллӗ фотограф Михаил Савинов сӑн ӳкернӗ. Вӑл каланӑ тӑрӑх, ӗҫсене ахальтен мар хура-шурӑ тунӑ. Ҫапла курава килекенсем ҫемьесен ӑшшине, кӑмӑл-туйӑмне туллинрех туйма пултараҫҫӗ. Курава савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура уҫрӗҫ. Чӑваш патшалӑх ӳнер музейне халӑх фрончӗн хастарӗсем, шкул умӗнхи академи ача садӗнче ӗҫлекенсемпе унта ҫӳрекенсем, ҫемьесем пуҫтарӑнчӗҫ. Ачасем аслисене юрӑ-ташӑпа савӑнтарчӗҫ. Сӑмах май, ҫак проекта Чӑваш Енре пӗрремӗш хут йӗркеленӗ. Ҫак курава эпир ӗнтӗ мӗнле тӗллевпе ҫынсем пурте ҫакӑн пек ҫемьесем пур тесе килсе курччӑр, вӗсемпе пӗрле савӑнччӑр. Фотоӳкерчӗксенче эпир кӑмӑллӑ ҫынсене куратпӑр, савӑнӑҫлӑ ҫынсене. Ҫак ачасем вӗсем пирӗнтен нимпе те улшӑнмаҫҫӗ. Вӗсем пирӗн пекех юратма пӗлеҫҫӗ, пирӗн пекех савӑнма пӗлеҫҫӗ, кулянма пӗлеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫак ҫемьесем пуррине пирӗн пӗлмелле, вӗсемпе пӗрле пурнӑҫа таса чунпа пӑхса, хӗвел ҫутине савӑнса курса тӑмалла та пӗлмелле. Ҫак ырӑ пуҫару малашне йӑлана кӗрессе шанаҫҫӗ йӗркелӳҫӗсем. Куравпа Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче ҫулталӑк вӗҫлениччен паллашма пулать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Екатерина Енгалакова.